DUARBAGORI MSC Cup Knockout Men Football Championship surihini rangkora play APHARMAN ANGDUNG KITI. Labang soy MSC Cup Football pathuji patir pripon lake daithor langklangwong Sport Association chi hekpen DLAS President Moslangni Secretary Amoron terang atung pense chipatir pripon. Lapen ke aluhiaman pengpen kachitong dun lake Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh terang Block Chairman Sonjoy Teron, DUARBAGORI BJP Mondol Committee President Sunumar Singh, Daithor OC, Rasan Amit, Daithor Social Worker, VDP, Rongasar Pencenglok, Pinangan KITI Gitingatung Chitombe. Lapen ke kachipati tim ke Rangsali Football Club lapen Daithor Langklangwong Sport Association DRAS atung pense chipati pon. Pen ke refiri lake kasa pen bijuti so Ervinson Killing Beer Tainti lapen ke labangso DUARBAGORI MSC Cup Knockout Men Football Championship ke pathu lake inquiry trok team do labangsong bong pen langthoi TPC Best Discipline Team Best Keeper Jerjar Tiron DLAS Team Best Player Amchor Ronghang Chipalong Ponlo Rong Play Pen Harson Ronghang Report Time News Tifu. Frangsi Frangke bitung tumpan langkar jupa ke rupi parpig lo si pini dake ingdeng pho DUARBAGORI MSC Cup lo ingdeng pho lo pini chok ke lapen angdung kiti kapathu lake Daithor Langklangwong Sport Association lapen Rangsali Football Club ahin pensi nanat pini angding gitu bangke final match bangke pathu pon lo pen pangso kapathu long nitum dak ongdung theklong lo aning kapathe aning parung dun itum dak kethe giding atum hamphang song atum dak DUARBAGORI kethe giding atum dak nilip BLCC chairman pendanglok Dolamara Sport Association president dak litum kedubam party workers tum tame pupu hin party workers tum tame maipu DUARBAGORI Mondol President Singnar Sangho lapen pu Rensing Tarong ex BLCC chairman nilip blokolong alangli non kedoke DUARBAGORI Mondol BJP president lo vice president lasi non la dakat do kawe nitum ke thek long pen ningarong parpik lo eri labuson ilitum bangso kapathu non owi gi mitum han itum ning parung dunangi ilitum kaddo kawe ta chitu dunsi ning parung dunsi la sport ahin natame ilitum kaddo we Charlie pensila dakta warsai enunang po laban la high pen na jok pentame kapre katum non ke ka sponsor dum do la bangso pen scoop nc kaddo we methang o ka pranta misen la pen parta la kaddo we methang ke rengi phanta dak warsai doji asipini ning rong piglo la dolo Daithor Langklangwong Sport Association amai phul pen kong chun bang la pen ala lang li ri sang hotum la ningkan phong bong misen pen ke pachun pon pami the potami pini arnian la pen itum ako akero pitu parpik nai itum MSC kablong la bangso kado we ka party pi pona hisab ko bang ilitum ningethe ilitum ningachithe itum education EM sa Richard Tok bi Carbon Thomas Council alangli lakado kawe ilitum dak mini stadium nangawan pipen pini entertainment fans dami kapreka pathulong dami lakat ilitum dak si isi center lo lapen pupu hintame lahai kado kawe ilitum kelang duna dim tami itum abin long lo kaliputa arni ka ching tu si ilitum penangan ke arni ching tu nang tai po seta pini warsai lahai ke long pen apot tami alangli kabor ipen si ilitum lakado kawe itum dak pini lahai kapathulong tami longpon lo nasi kapreka ahin na bangke nili lolo tami la pini la bangso kapathu alam the bang lansi thanchon itum non ilitum cherok tok nang po awareness do pon nang po awareness bulotang te la kapathu hin natala ta isi awareness an thaglo lahai kapathu hin nat penta pinangan au sumar non kethemi ningkan nerkep sur kepense abing hoy nang po coaching people nang po lahai kapathu long tami ka sport pote la det ki kali football det kali kaprek sport nat ke do ulang akrong hai sitame isi football da lata isi lo sela owe ki mi tum tame la ke chuthap ki yun tha tum ta pinangan o sumar phan ke kaprek mu lahai long la itum yong si ipi po pen yong si ilitum RD pon i sumar phan ilong itum yong si lahai nat yong si ilitum RD pon pote ke chuthap ki yun thap natame ilitum cherok tok pen dolo tang te la bang su sumar ta lahai na si aning sipi pon po aning rung pon po
ke lahai ta isi usumar tum chiri thekpo la pe mu arta ka du anta la tum lahai na se aning du e verpo la lagi Perangke atuma phana akiro pipar piglo la pen first time solang do kar biarat do ana phans time nilitum daithor langlang mong sport station na hin pen kardom pipajir lo kardom ahok lo nilitum la dak aningkan wang sitame daithor along klam DUARBAGORI constituency angkang daithor along bol ke patu nilitum gibi pondo asanta taksi peneng ana bangke ingkung polo DUARBAGORI MSC Cup abang ingkung polo as the 5th DUARBAGORI MSC Cup knockout men football championship 2024 pu amen nilitum bipon lo la so ki bipon ki dam tang thang kret trok pen patu pon si pini an herepo ni phai ko ra ke thom an abang ke angdung iti ajai mek nilitum peman pon long lo la so long kat do ka ve teaming ko ra trok do la song bong pen nang ke le thor abang ke rong sali football club la pen de thor lang khlang bong sport association la team niang bong si final anang si pali dun lo kasi pini ke cheng pen ki jut an final ke patu long stame me sen pen nilitum thek pon long lo la so long pen ka che pahai pon la ke rong sali football club atum si ke cheng si ma de winner se pahai pon lo la pen nanar sa pa bang ke de thor lang khlang bong sport association atum si che palong pon lo la si ok pe da bang ke kirem la pen ke hai ke patu long kirem la pen ke hai la ke this is a part of game la sila da ke kado esame ning binang ne ningoi nang ne la pen ka patu hin ilitum thek long lo ilitum non malom chi hung pi khang jang lo la pang su ka patu na chi hung nang i pu pen si ke dam tang apor council atum pen long in ko ra trok aphan sistame isi kuti cap ice cream pilo la so kuti cap ice cream DUARBAGORI long ta long pon lo nilitum ta ladak de thora long si bipon belitum mesen our sai long pon lo la tang so council ban gibi pon 10 crore ice cream nang ki pi la pen ki kim ki rang pon adem si pini la bang so football e patu sistame bipon lo de thor mini studio malong klam malong la si litum ki dam tang apron sistame thang nat ka sik sak la bang so ke patu thek pon long le la pen ki cheng ben ki jut A to Z kadokave tangka maha amo an sistame litum la local MEC and part of EM in charge education Karbilang Autonomous Council aki hai Richard Tok bisalang si nang pidun thai lo la pen nang pidun pe me lo la si ke cheng me yitu same thangnat ka sik sak pon ave alang li lan si kai ke same kabori pon karbia khai long sitame ka pathu hi nanat chi hung nei pu ben si alang li ke dam tanga por ben sitame aphong tin aningkan tin sitame ka pathu pachimit me pin pen b2 pu nang pu join ne pen nitum b pon lo ala ke alang li sitame sport culture litum karbiang long sitame chi hung nei pu kamatha pen a jok lo la si choro lo litum de thor lang lamong sport station na hin ben sitame aki hai em Richard Tok bi alang li phan sitame kai ke por sitame alang li ka pathu hin along sitame nang karda bun kluk pen dai thorang kang chat kali DUARBAGORI ang kang along stame atok anno along stame kapathu ke thek atum stame alang le tu misen along klang wan pen kap intui wingang dengan papali dun thegi phan pura lahai kapathu hin kapachi hung nei pupen lahai alang le tum initiative mate RD nang enun pala choro par pig lo la pen par stame choro paji ringtung dai thorang klang sport station long klembang phi do an atum stame ke cheng meng jut nilitum lapang so ke pathu ki bipon long stame thang nat lam ki lampong ave pin rambeng ramphan ave pin pen pini chun et chun phun ang dengan kapaman pon thulong apot la si abang phu phitin nilitum de thor lang lang sport station klembang phu phitum stame akero pi par pig lon par stame choro lo pini lapang so angdung itia jai megalong nilitum aluhi amana peng pen ka chopha pon abang phu phitin rong asar rubasar man peng edoke thege tiding de thor municipal board chairman pen chenglok dolamara municipal board chairman la penam par stame kaprek alang litum ke thegi ding atum man peng rotum pini labang so jai meglong chiton pen litum han RD na pidun pen si ni tu mesen pen labang so jai mek pachun ponlong lo asi kado en na ki jut si abang choro part pig lo DUARBAGORI ang kang pi de thorang kang along ke cheng pen ke pathu ki bi ke cheng pen pini ki jut ang dung tian sta me kelang along sta me alir along nang pidun abang phu fitin kai ke sta me munit do pig la se alang litum aphan sta me litum committee hin pen suri ke choro pini ang dung tian ni pen thang han pajir ek lo kardom